Ang makonsuelong istorya, paano daa konsidar na Bicolano? Paano na? Ha! Pag naglalayog da si Dar na mga pangga, halimbawa yan siya digdi sa Bicol, bako man duman sa Manila. Anda kulang kalaban daan ni Dar na mga pangga, bako itong mga kontrabida na mga robot, mga engkanto. Bako dayan ang mayor na kalaban ni Dar na kung Bicolano siya. Ang mayor na kalaban ni Dar na digdi sa Bicol, mga pangga habang naglalayog, mga buradol. Mga buradol. Habang naglalayog da si Dar na mga pag-apigay sa rabitan siya ka mga boradol. Sa teleserye baga, mga kalaban ni Dar na si Valentina, tama? Kaya ko nagadalan eh. Mga kalaban niya mga mga lamang lupa. Lamang Ang kalaban daan ni Dar na digdi sa Bicol, mga tugang, mayong iba. Kunyan, tambaloslos. Tambaloslos. Aram din doon, tambaloslos. Ngayon doon, aram yan, Digdi lang yan sa Bicol na ihiling. Kunyan iyan mga pangga, saro siyang mythical creature. Kung Bicolana si Dar na mga tugang, halimbawa digdi, nawara, so anting-anting niya bagang gapo, yan na sa iyang bertod yan dyan ang kapangyarihan niya. Dahil na makakalayog si Dar na mga pangga, mapipiritan da si Dar na digdi sa Bicol mga pangga na maglakaw-lakaw na sana. Halimbawa, digdi sa Bicol, kung may kalaban na ngayon si Dar na, halimbawa, nagluwas na ngayon, so pagkadro dakula na tambaloslos, pagkadro dakula. Aapodo na ni Dar na sa iyang sidekick, sa teleserye, baga ang sidekick ni Dar na si Ding. Kung Bicolana si Dar na, ang sidekick niya, bako si Ding, bistanin do, si Dong. Si Dong! Makuraho na si Dar na pag may kalaban na. Yaon na, kadakulo ng mga tambaloslos na, nagruluwasan na sinda. Makuraho yan si Dar na, Dong! Ang gapo! Ang gapo! Ang makaduro di malas pa mga pangga, kung bakong kapangyarihan ang may apo ni Dong, imbes na itong may huwagang bato ni Darna, baka kung ang may gapo ni Dong, so panghiso na gapo! Baka mabukulang ka ni si Darna kung magapo yan ni Dong, kaya itong panghiso na gapo na pagkaduro da kola. Tapos, ang ginigibo ba ni Darna, aram tama baga, piglulunok niya bagang gapo, tapos nakuraw siya ning Darna! Kaya yan? High pitch ang boses, nakuraw siyang Darna! Tapos, nagtatransform baga si Darna bilang saro ng superhero na si Darna. Kang nahalo na ni Darna, mga pangga, sa iyang gapo na kapangyarihan. Baga anong swerte daw, mga pangga. Ta si Darna nakatungtong daaning damulag. Nakatungtong da. Kan damulag mga pangga natungtungan. Napakuraho da mga pangga si Darna. Nakubanan saktong-sakto suga po, yaon na sa may halanuhan niya, pa keto, dahil niya naman mailuwa ito. Imbes na makakuraho siya ng Darna, ang naikuraho ni Darna mga tugang, ay ang itrinansform ni Darna mga pangga, bagong Darna, kundi mayong iba, kandamulag. Makanuson! Makanuson na maray! Iba ang maikukuraho niya, bakong Darna, sabi ito, ay Jebs! Pag nakakatungtong kapati mga pangga ning Jebs kandamulag, ay kunyan iyan, tunok iyan, nakakapilay bagaan. Sumayaw ng